Bon allez, c'est parti pour le Maroc là ce matin, on part ce matin. Donc on s'arrête à Dax ce soir. Et après on fait direction l'Espagne. Alors je vais la traverser peut-être en une journée, je sais pas, je ferai bien. Parce que Espagne, Barcelone, tout ça, j'aime pas trop ce coin là. C'est un peu chaud pour les camping-cars. Donc sinon sur un air de camping-car. Donc voilà, tout est prêt. Donc on part aujourd'hui et on revient pour Pâques, je pense. Voilà. Voilà, voilà. Bon, on va bien arriver à Dax. Donc on repart sur ce matin. L'arrivée était quelle heure? Il était 6h30, 7h. Donc voilà. Donc trouver un petit parking. Quelqu'un qui est derrière moi. On repart direction l'Espagne. Ouais, une petite pause. Hein. Une petite pause juste après la frontière espagnole. Donc voilà. Donc il nous reste 450 km avant de s'arrêter à Segoria, je crois. Donc on va dormir là-bas ce soir. Donc on va s'arrêter ce midi pour manger, puis hop, c'est parti. Donc pour l'instant le gasoil est pas trop cher, hein, 6, 1, 7, bah pas trop cher, ça va. Mais pour l'instant le moins cher qu'on a eu c'est 1,6. Donc pour l'instant j'ai le plan, on verra ça plus tard. Voilà.